asé Mondi Zulafara. Uggwá mala fai comment ot hoi asé, no basim tuáñre sára. Tuáñr uggwá bisar zolli ero añára der sára. Añí ba añí mori zaigói hára hára. Assalamu alaikum. Keén asó onora beggún? Añár nam óilde Enam. Loito no só bái, honíkkar bodnam. Dinot óile ham gorí, hazottú aiyére bága sura góror mazé táki. Cómoi faile ekkána gorí TikTok gorí. Aziya toó bái, honíkkar hóti no gorí. Toi sóiyi mor bái, aññí de asé háide ekka bicí fan. Toi TikTok or mazé aiyére nogó uggwá aiccé na báijan. Añár fara óilde Mondu Haindafara. Hodún hodún maincór